Aksaray'da doğalgaz tüpleri yüklü bir tırda meydana gelen patlama ve ardından çıkan yangın paniğe neden oldu. Aksaray-Nevşehir karayolunda seyir halindeki tırın dorsesinde iddiaya göre gaz kaçağı nedeniyle önce patlama yaşandı. Ardından alevler kısa sürede tüm aracı sardı. Patlama sırasında sürücü son anda araçtan çıkarak kurtulurken olay yerine çok sayıda itfaiye, polis, AFAD ve UMKE ekibi sevk edildi. Güvenlik nedeniyle karayolu iki yönlü olarak trafiğe kapatılırken ekipler yangına uzun süre müdahale etti. Yaklaşık 2 saat süren çalışmaların ardından alevler kontrol altına alınarak söndürüldü. Tır kullanılmaz hale gelirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.